bethau'n cael bod ni'n rhaid. Reit, Rob Phillips, pam ych chi wedi trefnu Gŵyl Gwrw? Wel, mae pawb yn ei gael cwrw, ni eisiau gwneud rhywbeth i godi fel cael bobl i dod mewn i dre, dathlu cwrw Cymreig, a rhywbeth i forgon i gwneud fel digwyddiad i denu mwy o lodau, bobl gael o hwyl. A sy'n mae'r ymateb wedi bod? Anhygol o dda. Gymaint o weithio yn ei ddysgol, mae'r lle'n llawn. Ni newydd archebu can peint arall o gwrw. Can peint? Can peint arall i gadw ni fynd. So tan pryd ych chi'n gobeithio bod mae eddi? Wel, o'n i'n gobeithio bod ti'n 10, ond fi'n credu falle mynd i mas o gwrw cyn ni. Beth am yr adloniant? Wel, mae dau band yn ni. Yr un cyntaf wedi dechrau nawr, George Owen. Mae'n byw yn Llambed. A mae un arall yn dod nes ymlaen, three-legged me, criw Aberystwyth. So ni'n disgwyl nes ymlaen. So faint o waith i'w wneud yn siŵr bod y cwrw yma'n flasus ac yn ffres? Wel, tipyn o waith. Mae wedi bod yn cyrraedd dros yr wythnos diwetha. Mae'r bragdau wedi bod yn dda iawn. Mae'r cwrw i gyd yn dod o Gymru, lefydd gwahanol. A dyn ni wedi cael ei'n barod fan hyn, gadw fi seto dros nos, mae'n barod i fynd. A beth am y dyfodol? Beth yw'r argoel am yr wyl yma i'r dyfodol? Wel, gan bod ni weld gymaint o ymateb da heddi, fi'n credu byddwn ni bent yn gwneud yn blwyddyn nesaf, a byddwn ni da raddau fwy gobeithio. Wel, da iawn. Llongyfarchiadau? Ja, diolch yn fawr. Hwyl.